Deuxième meilleur manga de tous les temps في le magazine New Type USA, meilleur manga في la décennie des années 90. 23 عام مور la création تاع le manga par excellence, Netflix شمرت على دراعها ودارت l'adaptation اللي كاع كانوا هايبينها. نشوفوا كاع شا عجبكم السيمانة اللي فاتت، صوالح اللي ما عجبوكمش، نشوفوا bien sûr كاع جديد اللي راه كاين، ونعاودوا نولوا باش نحكوا على Cowboy Bebop. كيما مداري نبدو ب les programmes اللي ما عجبوش هاد السيمانة. Classé بيدوف، ال programme واحد اللي ما داش la moyenne، Holmes et Watson تاع 2018 ب la note تاع 7 على 20. Red Notice مع Dwayne Johnson The Rock و Ryan Reynolds، واه numéro 1 des vues، بصح noté 12 على 20، donc بعيد على le succès تاع العام ب 13 على 20 و quand même ثالث في البيد اوف. Clair Obscur exclusivité Netflix، تبين باللي la moyenne هاد السيمانة كانت طالعه quand même. في ال top 3 تاع les notes les vues، في troisième position la saison 2 Gentefied notée 13 على 20. في لوس انجلوس، la modernisation تاع la ville والحومه تبوسي les cousins Morales باه يشقوا باه يسلكوا le tacos تاع جدهم. Deuxième, Mission Impossible 5 Rogue Nation 2015 مع Tom Cruise noté 14 على 20. مور la fin تاع l'organisation Mission Impossible، Ethan Hunt وصحابه يروحوا في mission روحهم، action espionnage من 13 عام et plus. و le programme préféré هاد السيمانة في Netflix بنقطة 15 على 20، نقعدو فيه مع Mission Impossible و Tom Cruise، Protocole Fantôme، هاد الخطرة le numéro 4. Obligés يسلكوا رواحهم كي حصلوا فيهم la bombe au Kremlin، action espionnage toujours، 13 عام et plus. جديد ومن 16 نوفمبر، Netflix حطت la série animée éducative StoryBots Learn Sing للصغار كاع، تعلم l'alphabet و les chiffres en musique ب les personnages تاعها، programme لكاع les âges. من 16 نوفمبر تقدروا تشوفوا ولا تعاودوا ربع فيلمات تاع 2016. D'abord la comédie Cop 2 من 13 عام et plus، Jarhead 3 film d'action et de guerre من 16 عام et plus، Hard Target من 16 عام et plus toujours، American Nightmare 3 horreur من 16 عام et plus، et l'intégrale action et espionnage Jason Bourne 2002 تاع Matt Damon لكاع les âges. 2 و 3 كانوا déjà disponibles. Netflix زادت مادغاسكار 1 من 16 نوفمبر، animé familial من 7 سنين et plus. Johnny Test à la recherche de la recette parfaite لحق le 17 نوفمبر، يسيو يفيتو les madeleines تاع بوهم، animé من 7 سنين et plus. La série animée exclusive Netflix Strappare lançait la saison 1 le 17 novembre. Dessinateur من روما وب conscience مهبلاته يديسيدي يجبد روحه من ال monde تاعه، production italienne من 16 عام et plus. Ajout non programmé من 18 نوفمبر، le film d'action Game Changer، ربعة تاع les jeunes من la mafia يديسيدو يدسوا la mort تاع ال boss local باه يجيروا les affaires وحدهم بلا ما يقارعوا كاع المشاكل اللي غادي يطيحوا فيهم، من 16 عام et plus. L'animé Aya et la sorcière راه dispo من 18 نوفمبر. هو الاخر ايا تكبر في pouponnière وتفهم باللي عندها des pouvoirs magiques كي جات فاميليا تاع des sorciers تربيها، aventure fantastique من الجابون من 7 سنين et plus. الصغار راهم قلشين هاد السيمانة في Netflix. Dogs in Space saison 1 راهي disponible من 18 نوفمبر. الارض في خطر، les scientifiques يبعثوا des animaux modifiés génétiquement في l'espace باه يلقوا des planètes les humains، comédie من 7 سنين et plus. Les fans تاع les programmes turcs، من 19 نوفمبر راه كاين le film Beni Çok Sev، prisonnier يروح لبلاده مع عساس تاع حبس، programme من 16 عام et plus. من 19 نوفمبر تقدروا تشوفوا تاني le thriller bollywood Dhamaka. Ancien présentateur télé يجيه appel bizarre في émission radio يكون يديرها، يبغي يبروفيتي منه باه يولي la télé، film من 13 عام et plus. Andrew Garfield جاب مع Netflix Tick Tick Boom juste قبل ما يدير 30 عام، un compositeur يجونغلي بين الحياة الشخصية و la carrière تاعه، comédie musicale من 13 عام et plus. Série جديدة من كوريا Hellbound، l'exclusivité Netflix، جابت des créatures bizarres زدموا على les humains ب violence كبيرة، thriller فيه drame و action fantastique من 16 عام et plus. Le 19 novembre toujours، la série coréenne Reflection of You. شيرا دايرة dépression، صاحبتها d'enfance peintre تعيش enfin le succès، من 13 عام et plus. نكملوا ب le film Superfly de 2018 مع جيسون ميتشل اللي لحق في la plateforme le 21 novembre، remake تاع le film تاع 1972، dealer يقبل ب affaire تالية قبل ما يجبد روحه. الفيلم من 13 عام et plus. Cowboy Bebop يبقى un manga اللي حتى واحد ما يشبه له، ونتفليكس ما بخلتش كاع ب les moyens باش تخرج une copie conforme لل manga. سبايك وصاحبه جاد يحوسوا على des contrats في un futur surréaliste تكون فيه l'humanité عايشه في شحال من planète من la galaxie. La police interplanète تعيط les chasseurs de primes اللي يعيطوا لهم des cowboys كيما سبايك وجات، بصح باه يقضوا على les criminels اللي هما ما قدولهمش. اول حاجة تنقال c'est que la qualité d'image est vraiment حاجة impressionnante وتخلع. La reconstruction البناية تاع 2071 خرجت copie روعه للمونغا، وبالك السبب هو la collaboration تاع شينيشيرو وانتانابي le réalisateur نتاع le manga original. بصح les moyens تاع نتفليكس ثاني كانوا باينين. Le spectacle كذلك في الموعد. شولا سبايك made in نتفليكس بقى بعيد شوية على le héros اللي على جاله le manga طرطق وما لقاش l'âme تاع la force و l'esprit cool تاعه. واه l'esprit cool ما نلقوش في la série ولا vraiment قليل. Le résultat راه que la série نتفليكس اليوم تبقى ناقصه بزاف profondeur، ناقصه l'humour و même la personnalité des fois. بالك la série تعجب الناس اللي ما يعرفوش le manga من قبل، بصح les fans تاع l'animé japonais mon coup de cœur يبقى toujours le manga par excellence اللي وراه لي احمد كوزان à l'époque واللي مازال يعجب depuis 98، Cowboy Bebop.